Ари ҳалиуа ианакәызлакгьы ахаиара аԥынгьы аԥхьа идыргылеит, анашхеи аҩ аԥынгьы иаашьҭырхит. Ахаиара аԥны аигәацәа анаарду асҟан аԥхьа-аԥхьа ҳалиуа хәындыргылеит ҳәа, ари ахъара иаԥшҭа, абзиара иаԥшҭа иала ҳсабицәа ҳзычԥа рҳәеит ҳәа, аигәара аурахат, аигәараны, аигәацәа рԥынгьы абауаса бзиа иаадырбеит. Адырҩана аҳабла аԥны абар хаирк егьик аншаркәын, сынџьарцәа ҷкәынқәа иазнаҭ абар ҳалаб Аллаҳ ишьқәырла, ҳаҵагылеит, ҳабаргәышхәеит, саигәырӷьеит ауеиԥш нбџьарцәа, гәлацәа ҳмаҭа ҳшамҩеисуа. Иаҳзырдырыз ари ҳан рыцҳа ақыҭа аԥны ҳалиуа лчԥауа, лразҟқәа ԥшӡаҭ ихҳаҭа, ауаса ҳан рыцҳа аԥҳцәақәа вес ҳахъалыргылонҭа, абари бараса, абари бараса лҳәонҭа, сан рыцҳа ҽадагьы раадырҭыԥҳар, ҽадагьы ауес иахшьар, лбзиара, лҵас, рыԥшӡара, абараса иаҳзынарӡауаҭа иалаҳа шьардала инаҳардац абзиара. Архиарыла абар алашара ракәаԥҭа, аԥхьа-аԥхьа иаашьҭызхыз ҳзырмҩеисуа, иалаҳа абзиара аарыдкыл. Афумылӡгьы, ари иаҵаҳҽуш афумылӡгьы, абар ара аԥны ихәынҳаргылт. Ауигьы уажәы иааҳазырхәышт, Аллаҳ иҳәозҭан. 4 килограммк ӡыҭа литраҭа иаласҽит, 5 килограммк фачымҭа иаласԥсит. Уахьчӏва аҳлиуа аҳчпауа чқәараа рхьақәҷкәын акәаԥҭа. Таткәыжь рыцҳа, ҳанцәа ҳабацәа рыцҳа, ҭаацәа рангьы, рабагьы, ҳара ҳангьы, ҳабагьы, ари ақыҭа аԥны ауаса ԥшӡаҭа иаамҳәест, ԥшӡаҭа ауасагьы ампример архәыхәышҭа Таткәыжь рыцҳа, дхәмарҩыҭа, даҳәҩыҭа, дыԥшӡаҭа, адаб намыс рымаҭәа иаарыҵагылоу асабиқәагьы абар, ауаҭ рҵас нардасит, Аллаҳ дырзыразхап.